Oke, selamat pagi dari Sa'dan Ballo Pasange, pemirsa. Kita kembali ke lokasi Matande di Ballo Pasange, Kabupaten Toraja Utara. Hari ini memasuki prosesi adat ma'totongkon atau penerimaan tamu dalam rangkaian ritual adat Rambu Solo' almarhum Nenek Lion dan Nenek Taroyan di Tongkonan Matande, Ballo Pasange, Kabupaten Toraja Utara, pemirsa. Kita pantau-pantau dari udara view sekitaran Tongkonan Matande seperti ini, pemirsa. Oh, keren. Udara sangat sejuk di sini, pemirsa. Oke, kita putar-putar dulu. Keliling-kelilingi dulu di sekitaran sini, guys. Kita pantau-pantau ke bawah ini, woi, kerennya Toraja, pemirsa. Oh. Terlihat yang jelas Tongkonan Netaru dan Tongkonan Matande, pemirsa. Sa'dan Ballo Pasange. Woi, kerbau. Iyo, mamo la dini mantunu dako ke lanno mi te tedong, bendo. Anu pi to, mangka pi to dadi anu to tedong la ditunu to, mane patama te tedong lalanne. Nombo mana ko dako kisi anu. Iyo. Pajojo siapi kita salian. Tae' siapa anu. Iya, betul, betul. Yang sampai nanti si gese-gese omelan, guys. Mapatudu maki te pemirsa, kita mambe tondok te. Dengkomi katumale langngan ra'be te tu tedong dopo tirsa. Wah. Na sadodo na bangi mai lalan mane te, te pitu ina ada dong mai lalan. Mai kasere kilometer do mai te. Ai. Mana ni kua sama ila mupopela di kise. Do taru lalan le. Dengkomi raka untandai jo tirsa, telepon ni kembo marana ni telepon tirsa. Mora. Golden ke ini mora ka? Oh, mora pale. Kipalaku mali duka lako kamu to massuru-surui. Ke bisa ini. Pamadomi-domi. Selamat pagi, Tasya. Yo. Bagaimana kabar ini, Tasya? Puji Tuhan, baik. Oke. Hari ini menerima tamu, guys. Jadi le maki mapapangan dako te, Tasya. Makamban sepuna Tasya, guys. Oh, mambela le. Mambela le. Golden. Halo. Malingka, mambellang. Oh. Oh, do ra'be. Do ra'be. Weh. Wih, cantikna Golden, guys. Cantik Golden. Selamat pagi, Bunda. Selamat pagi. Oke, pagi. Bagaimana, Komandan? Pagi rata saja sudah. Oke, mantap, Komandan. Iatu la menentukan te supaya data satu-satu la umpokadai, la umparampoi, inara kamu to mai itu la menentukan. Itu mai disungguh-sungguh dari madomi-domi komi. Oh, iya. Tae' mungkin to, siap mo to. Saba' kamu tu penentunna te. Tole duka umparampo lako kita. Ada orang baru ini, guys. Iatu la dolo. Kapan datang Tingka? Pertama tedong kapelayoan lan anak ampona te to mate. Tama tu selamat tahun baru, Tingka. Selamat deh, Tingka. Oh, iya. Kenanu. Kenanu mane sule maronto te Tingka le. Dari tanah Papua. Oh, dari tanah Papua. Der kenoken dua te. Tanda ambe'. Tanda ijo do dia ambe'. Tanda ambe'. Weh. Batu la dinna ko di menna ada ko bisa tu. Sawer. Passaronan inde te matande. Sitarru'na ko kita do mai Tirumanda. Ma'pentallunna to dikua keluarga ro mai Pundu, ianna mangka to ko terserahmora ko kita to, saba' denni iatu pengatur jong, iari te kuparampo te lewat keluarga. Yo. Yo, mangka to keluarga Ne' Leon jong mai Minanga, namane keluarga Larampo Tongkon. Yo, kutole pa. Iatu rombongan sitarru'na dako keluarga kapasiuluran jo Ne' Leon. Jong mai. Jadi, mangkapi tu keluarga kapasiuluran jo Ne' Leon jong mai Minanga namane te tama passaroanan matande Tirumanda Pundu. Diperangi sola nasang to. Io, tabe' lako kita sola nasang. Dolomi diparanduk te sara' ma'tarima tamu. La tapakaleso-leso dolo tu rombongan, la'bi-la'bi tu kita keluarga. Muda ka tapokadamo, susi napokada Ne' Kalistangina, la saekomi uncekki kumua umbara susi. Lako bani pokada punala na tae' natama, waktu pilembu punala. Makanya ia susi te, kutole pale. Tabe'. Kona ianne pokada tae' na tu katonganna sama sipakilalaki ia. Iatu rombongan pertama dako pernah pokada siaro gora-gora tongkon, anak ampo to mate. Ma'pendonna kapasiuluran dio Ne' Kamali na dua Ra'be. Rapi solata di mana ini? Di Ballo Pasange, bosku. Di sana Ballo Pasange. Berikut, keluarga matande Pundu Tirumanda Minanga. Sipakadamo tu anakku lo mai Pundu, saba' aku na buda lalan, bai la sita apa bangmo nde te matande lako lo mai Pundu, satu rombongan itu. Oh, iamo to tu la tapamattantu. Mimane mempokadai, namane ia te rombongan senga', mendaftar mo to lewat pos. Melalui dulu ke pos te, tapi informasi kembali dolo kumua, tantu siamo raka to. Iatu kamu to mangka dipatu'gunni te pengkarangan. Satu ekor kerbau sudah dipotong, pemirsa, untuk prosesi adat matotongkon hari ini. Bagaimana, Kak Perto? Oke, bagaimana, Om? Sudah siap? Selamat pagi, Om. Satu ini, Apa itu, Om? Kurang ballo. Kurang ballo. Oh, ada aku pernah diatur julu boko. Weh. Baru buda TV. Belanna ma, iako ianna mate melomo tu tedong lan. Tamamokomi tu to mangurang posarai. Iate duku' lan la miira' mitossokki dako'. Tae' ra la dimanasui saba' tae'mo tu attu. Jadi ira' bangmi lan, pamadomi-domi namane tama te mai to matuanta tongkon. Daomi kumua sikobbi lako jomai kita nasang. Mantap, mantap lan, Bos. Oke, Bos. Iko pale, oke. Ini apa kami rampa, Bosku? Ai, ra'da lillinan mo. Eh? Ra'da lillinan. Ra'da lillinan. Kita anu. Nah, dandan aku tuh bisa. Iya, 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 betul, iya. Aku sangat ra'da lillinan. Oke. Au. Mbai demo sekitar 3 jam. Oke, mantap. Tapi ta artinya basa-basi banget itu mile. Iya, iya, iya. Cek, satu, cek. Cek. Di kami jomai kapekalukanna ilan te tangngana tondok, pakapanna ilan te kombongan sallo Maranatha Pa'pararukan. Mbai tarapa'mo sakattu', tapopenggaronto' ilan kapassambayangan dolo. Belanna ko to nariwaki aluk, to nasaladanki sangka' mabase bulawan, menggaronto' ilan Puang Yesus. Jadi tabe', namane tipatengka nasang te memintu' sara' lan te allo katongkonan, ta massambayang. Indemokan o Puang, te kami to ma'rapu tallang, sisola tondok sia kombongan, maondonganna kami lan te nalili' kaparentan lembang ballo pasange. Memmatuarakan mati olomi, o Puang, ammi passakkekan sola nasang, la miba'gikan kakinawammi Puang, ilan te allo totemo. Denno upa'na tu mengka melo, anna rampan melo, inde ada'na kalambunan kulla' diong te rarrukna pandai bolong. Angki tu'tun mamasakke sola nasang, nariwa mamasemi Puang, menggaronto' lan Puangki Puang Yesu. Amin. Iya, iya. Halo, guys. Halo, Om. Selamat pagi. Ya, morning. Selamat pagi, good morning. Selamat pagi, Bosku. Selamat pagi. Halo. Ade, ade, ade. Ganteng bangomo te ambe'ku pagi ini, guys. Iya. Oh, mangkamo, Bosku, sudah selesai. Ade, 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 ade. Weh, ade, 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 ada ballonya, guys. Weh, mantap sekali. Weh, ade, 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 ade. Mantap sekali. Pela-pela mbe mangokomi. Ai. Mangiru pada tae malango. Weh. Mangiru tae malango le. Yo. Weh. Iya, manassa mantap lu te panggoaku, guys, eh. Guys. Baik, tuak umba itu, Bos? Eh? Tuak dari mana itu? Tuak. Tuak dari mai mi Liku Lambe. Weh, di jauh-jauh dari Liku Lambe ini, pemirsa. Diminum di Matande. Diminum Matande. Iya, iya, mantap. Matande Pa'pararukan. Iya, mantap sekali, bosku. Oke. Oke, baik. Lanjut, oke, guys. Oke, bosku. Oke, guys. Batuk mi kita, Bos. Tahu batuk mi kita. Anna bisa. Iyo, rambu-rambu kita. Halo. Selamat pagi, Ambe'. Bagaimana kabarnya, Ambe'? Oke, baik. Bagaimana, bosku? Weh, mantap, mantap. Kurang tuak mora tu, Om. Kende patuak tu bae, minum ya. Ci, ci, oh, dadi. Ci. Sapi anak cantik, iya, Bang. Iyo, tabe' lako to mangura mi lanan ni ampa ni apa ijo. Den tolo nindu pada de peran-peran kita dipake sama imane nala sikaroro do. Mana kau informasi ini, Lembang? Informasi ya. Untuk sementara aman-aman saja. Aman. Iya. Itu aja ya. Oke, bosku. Mantap. Ya, tena dako, lami toso, mi toke ni te jogua. Apa mantap tuh? Ya, mau kami bisa. Oh, iya mau kosong pangga militer le. Iya mau 00 teh. 00. Anda 01 teh. 00. Oi. Batu tarak tuk lampe bulian, Bos. Tatuk lo mai. Tatuk mbeo lo mai. Tayo pa. Kua tuak tarak ka tuak. Tae. Ode sia. Halo pemirsa. Mangsa mo kumara sarapan pia. Apa mi kande nina? Subai. Mi. Apa sama mi? Pop mi. Ikan rakit pop mi. Oh, ne Andi, ne Andi Tarongkon. Ne Andi Muane, mari kami satu. Kita intip-intip dulu Papen ke sini hari ini. Halo. Sudah ganteng lagi ini bosku pagi ini, guys. Sudah ganteng lagi. Iya. Setelah 5 hari 5 malam dirawat di rumah sakit. Selamat pagi pemirsa, semoga kita semua sehat hari ini. Semoga berkah semua. Kumua anta masakke sola nasang. Salama' pareasanda pemirsa. Oke, baik, Papen. Deh, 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 deh. Ada pelayan, guys. Wey. Mangka mo. Mangka sia mo. Oh iyo, lakukan. Oh, la rampo ma'karorongan bisa mo kita tama satu dolo. Iyo, patame me. Tali muba mi tama te to massampante dolan. Ya. Ampai karoro lo sau iya karoro masero. Ini beda di sau duku. Minta maaf, bosku. Kita ketemu lagi sama anu nih, guys, Pong Vino. Halo bosku, bagaimana informasi pagi ini, bosku? Selamat pagi. Selamat beraktivitas semua. Semoga aktivitasnya lancar dan dapat rezeki yang banyak. Semoga berjalan lancar acaranya, bosku, ya. Terima kasih atas dukungannya semua, ya. Tetap semangat, bosku. Jangan loyo-loyo. Oke, baik. Pusing, banyak urusan. Tabe' kita sido. Tabe', tabe'. Ongga matanderaka ia, kene pusakaraka para langngan laki pessimanni, tabe' indo', tabe' ambe'. Ampu lembang ri boko'ki, karaeng ri tingayoki. Oke, Pak Anta, siap. Aku pandita ke tarikan kamala dong. Buat MM Toraja News. Oke, baik. Salam dari Matande. Dari Matande, guys. Iya. Ketemu lagi dengan bosku ini. Dari kampung sebelah, Rantelemo, guys. Semakin ganteng nih. tondok siman tandang tangdanna pangaleon. Hai, Bos. Kenapa? Cantik banget, cantik banget aku, pemirsa. Ada kasih 100, bosku. Hah? Kenapa baru muncul? Oh, ini memang lari-lari terus. Anu, Bos. Jadi kita pecat lagi tuh. Dari kemarin bisa takut semua baru. Iya, iya, silakan, Bu, silakan, silakan. Apa informasi te, guys, nah. Apa info pagi ini? Adakah 100? Mana ra kaka te ke diri, guys? Coba komen dulu. Mana yang lebih kaka ini kalau dilihat ini? Dari ini kaka dulu. Kaka ini kaka. Baru ini, baru ini, baru ini. Jadi anak bungsu ini. Yohanes Parabang, di mana ini, bosku? Di Matande. Ya, siapa? Yohanes Parabang. Parabang, ya. Agustina Parewang, Yunus Patandung, Ardi Au Sikonco, Jen R Kasengir. MM Toraja News. Agustina Parewang siapa? Terima kasih atas liputannya. Oke, bosku. Semakin sukses dan semakin, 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 semakin maju. Di atas. Iya. Oke, Pong Indra Saputra Tandiling. Kami. Mama Regina, siapa itu Mama Regina? Saya, saya. Oh. Mama Tasya, Mama Regina, sama. Mama Pino bisa, Mama Andara bisa. Bisa semua ya? Baik. Adakah 100 dulu ini? Adakah? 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 Siapa? Pong Indra Saputra Tandililing. Ah, iya, anu, Papa ini, Papa. Adakah? Adakah? Adakah, guys, pagi ini, guys? Oke, baik. Terima kasih. Mungkin ada dari kakak yang sebelah kanan ini, guys. Halo, Tasya. Aku raka kaka te, iya raka kaka, guys. Beli Tasya. Umur berapa mungkin ini? 19. Berapa? 19. Saya sudah 24, guys. Iya. Kalau ini umur 18 tahun ini, pemirsa. Ditambah 40. Kita jalan ke sebelah lagi, guys. Calvin M Patandung, salam dari Timika, terkhusus untuk Andara dari Celin. Oh. Apa kabar? Oke, guys, kita ke sebelah situ dulu. Selamat pagi, Mama cantikku. Apa informasi pagi ini, Mama? Mama cantikku sudah mengkhianat baru. Wah, ada pale Tingka pulang, guys. Ada, guys. Kapan ko pulang, Tingka? Kami tapa selamat pulang. Iya, tapa pale sama lama. Halo, Kak. Kita spill dulu yang sebelah sini, pemirsa. Sabar ka kopi te, guys. Tidak ada ka kopi pagi ini. Mangkamo, oh, Bos. Oh, Bos. Oh, Bos. Kenapa, Bos? Iya, diparampak kita anak kampung. Kenapa kayak ini, Bos? Nah, salam ki pale dulu. Salam perdamaian. Salam perdamaian, salam perdamaian dulu. Salam perdamaian dulu, Kak, Bos. Eh, Bos. Oh, na paremo te, guys, tama na bensin ate sama salam siamo. Apa kurika salaku te pemirsa na tae'mo ku dices-ces te. Apa kesalahanku ini, Bos? Bilang dulu, apa kesalahanku? Hah? Apa kesalahanku? Cantik bangomo te, Bos, guys. Cantik bangomo pagi ini. Paling tercantik dari segala yang cantik hari ini, guys. Mana Mama Alion? Dari Pangli. Jo mo komisariat ne to jo. Anu. Anu, ada sesuatu hal, Bos. Iyo, harus, iyo, bagus kalau ada sarung. Iya te rombongan dikua anak kampong di mate, tae' ia panua la den la kitangke. Sawarengku mite kode raka apa nambara kita tangke apa te. Jadi, sama rombongan mana kan apa te, tae' proses, karuan. Bisa kali ini. Kau menghilang berapa hari ini juga. Saya ada anu urusan, guys, jadi menghilang. Baru ada lagi ini, ada kesempatan untuk, bagaimana, Len? Salam ki dolo, salam perdamaian ki dolo. Kirim itu. Tidak harus ki masalah miki di sistem, masa mau kau salam, nah. Malam kundai lako, guys, so. Tae' mi na massarong la ma'lulu bara kopi. Kita anak-anak si ampona te to mate do. Tidak perlu pakai sarung. Ako, yo. La ma'lulu ra komi ya. Beden pa komi te tae' mi disurui. Ma domi-domi komi mo. Ianna den tu sara' senga', kegiatan senga' te kamu adingku, sia anakku dako' patomi mane patarru'i, tamale mo lako dolo tama barisi' jo mai tatama te inan dipasakka inde. Siap mo komi jo, saba' iate mic la kuserahkan mo lako protokol. Cek, tabe'. Bunga' kadangku kukua, salama' sitammu mali'i, paraya situntun tuo, masakke sibayo lindo. Diongo te luba'ba disali sangka', diongo te tarampaka ditandi penanda bisara, pakapanna diongo te luba'ba nanai bendan rarukna pandai bolongo nanai bintinni. Inde alukna rampe matampu'u. Langngan la dirundunan bulo, endek la ditete malawangan situru' kalandona sangka'. Langngan sipanglola layuk lamba'na dandan palelean. Aku inde tali-tali bannu, inde songko' peladaran, to melada' ra'i umbaenan kada nene', to massikola ra'i umpatiantene bisara to dolo dipotodolo. Nakua kadangku dao mai te tongkonan kada pakapanna dao mai te pandung pa'ulele dao mai te panito bisara. La dibungka'mo ia inde babanganna pentutuanan lipu sanda kalua', la dikillangmo ia toda inde Pentutuanna daenan mangka ditarik. Iamo daenan mangka nalepong pindana sia nene' ballo pasange to allo angina maimpun duka ia toda natetuk do di langi' pong dua tong. Salah barisan mo te panggawaku. Tiananna. Biar sudah, kita di belakang saja sudah. Pakapanna maimpun duka ia toda. Nakandang gallana sia nene' mendila lalong kundu bulawan malu te disa'bu' to digente' to ma'luanga. Sambu' batu ba'tengna to masindung karangan inawanna to untaranak kalimbuang apoba umpanundu' panambutan ma. Kau tidak ikut rombongan kah? Tidak mau? Tidak mau ikut? Tabe' kupaorong petimba bulawan rokko esungan makarangin ate mai to siindo' kada Puang to unnambe' bisara matontongan lammai luntara makaraengna datunna suruga. Lalanna te tondok la tiumba'na lu dio mai pira-pira pentutuan lipu sanda kalua'. Pakapanna tabe' kupaorong petimba bulawan rokko esungan makarangin ate mai to sitaranak kada nene' to bintin sisaladan bisara to dolo dipotodolo. To digente' to umpalolongo minna kada nene' to umpatianten kaluku bisaranna to dolo tapotau bunga'. Iamo tongkonan kada tungkasanganna. Pakapanna tabe' kupaorong petimba bulawan rokko esungan makarangin ate mai barana' kalando ia lamba' paonganan ilan te tangngana tondok tu marassan. Ia toda unnisung massali alang sisare dao bangalando. Pakapanna diongo te panito dikapu' baka. Kenapa tutup telingamu? Diongo te alang ma'parang-parang diong langda' sia yoka. Makalima'na kukua tabe' kupaorong petimba bulawan rokko esungan makarangin ate mai to sitoe tokonna tondok. To sisaladan bose tang beluakanna te pangleon. Iamo to mangka dipele ilang asa to maimpun ia toda diembong bulawan tasak lulang mai. Alla' tangngana tau buda langnganmi ia toda dao tangkena lamba' rumanduk pili' tang pingu-pingu. Koi! Iamo ia toda unnonganni tau kamban. Urrerung tau buda kumua anna marante te tondok sali papan te pangleon. Pakapanna tabe' kupaorong petimba bulawan rokko esungan makarangin ate mai la apa-apana te tondok. Tintingina te pangleon pakapanna. Digente' to untananan tuan rondon umbangke tikena akena akeden bakena. Iamo te ipolri kedenni ma'diore. Pakapanna tabe' kupaorong petimba bulawan rokko esungan makaraengmi lako kamu to timba lu daya mai ulunna salu kalua'. To siingko' mata uai tang sore-sore. Iako pangalolloanna to parengnge' lolosunna te mai to makaka. Tabe' kupaorong petimba bulawan rokko esungan makaraengmi kamu to tiumba lu lao mai. Pollo'na uai to lao tiembonna bura-bura lao sareona lipu. Kamu tu tonto to sikambi'. Saruran tang mati to bintin sisaladan sarambu sikore. Pakapanna kamu to tiumba lu dio mai matallo kakendekanna kulla'. To sikambi' berrena allo, to sisaladan oninna londong ma'kada tongan. Pakapanna tabe' kupaorong petimba bulawan rokko esungan makaraengmi kamu to tiumba lu dio mai matampu' kalambunan kulla'. Kamu to digente' to sitaranak nae tangkarauan. Paka Pakapanna tabe' kuparongo petimba bulaan lako mintu' sangwara' sitonda dadingku. Lako mintu' tali-tali bannu ia songko' peladaran pakapanna digente' pia-pia. Silele komi kupekatabe'i, pantan komi kupekaorongi. Mintu' komi kupessimanni kukua. Rapa' lembangmo komi dio mai esungan makaraengmi tu'tun koli-koli rara' ampo komi. Bos. Dio mo suleng karara'mi. Bos, itu. Tahu menapa ini, Bos? Damai maki' le, Bos. Berdamai makan terakhir. Esung makaraeng. Mora. Ia to na inde sangka'na kalambunan kulla'. Suka mo to? Suka mo. Kumua tontong pariwa ia to da alukna rampe matampu' la esung pataranak sangka'na kalambunan kulla'. Ke tontongi ia to da dipasiolanan kada nene', ke ra'danni ia to da dipasitimayang bisaranna to dolo dipotau. Cantik lu, cantik lu te bosku, guys, ya. Anna dipopenggaronto' ilan paling manis, paling imut, paling lucu, pokoknya sempurna sekali. Kurang misa mura. Kenapa? Ah, wih, masalah bicara tidak boleh kita le. Entah itu. Sedikit lagi. Astaga. Wih, zona merah mau pale, guys. Damu ma'tominda-tominda. Damu mekutana lako-lako inde kamu to rampo tongkon. Damu meosik lako-lakoan kamu to tasik umbone-bone. Kamu angga to tutun marintin ambe'. Dio mo te bamba to rammang aduba abaka madandenan. Kutana to minda, to minda ra ia ambe'. Tang to lair-lair radika. Inde tian ten dio mo te luba. Oke, bosku. Disangka. Dio mo te tarampak ditande bisara. Tama to minda, to minda ambe', tama to lair-lair ra ia. Iumba tama te luba Ilangngan unnisu dao ma'karaengi ambe'. Iamo tiro-tiroi lako tungka' mupatapa'i matampe'. O ambe', inderi anak bukombong, o sola to bongo subu dianakan. Tian tendi lan tellu baba ambe', tian ten untai andun bading ambe'. Tu mepa'umpa anak tario-rio. Kenna susi to senga'na dikambe'. Iami menggiringi papissanami masaile penduan. Iamo tiro inde anak muda dian ambe'. Tungka' mupatapa'i mata inde bongo subu kianakan. Ko la diapari ambe', nalambi' kamu sumpu sukami sola lontoko pelelemmi angganna kanna buluni ambe'. O lako anakna dadian sola to bongo suna kianakan. Ai pakapanna lako lan to mimina. Inde dayo sarapang di mata pindana kaya di indo' tau. Ko misa'ri kaparannuanan ade marannuan lako Puang to kumombongta. Ammi mangando langngan Puang tallu sangbua bannang. Naburakomi lindo masakke, napipik tanda marendeng situru' sukaran aluk ambe' aluk umasero pindan sangkamabase bulawan menggaronto' ilan Yesu Kristus. Oke, bro. Oh, kamu koma rombongan tu, le? Iya. Wah. Tae' duka te bai, tae' duka natandai anu te bai, guys. Iyo, tabe' lako kita sola nasang, la marassan sia te to umpanata te bating lan, sitetenan inde diong kalandona sangka', tabe' lako kamu to mangkambi' mibawa memai tu tedong ta sangkini lan lu ba'ba. Tabe' duka, dao mai te tongkonan kada. Ia manna kutandai sia la kubasa ia manna tu daftar. Jadi tae' mibisa la sende te lan umpessisi' tu mai karcis apa mai la male esok nasang la torro madatu jong pos. Oh, jadi tabe'. Rombongan jalan tuh kita. Alai sidi te lingkaran Madong, mane kita. Alai sidi te lingkaran Madong, mane kita. Dari jauh saja. Ya. Saya ambil dari luar saja. Anu, lingkaran saja. Berarti yang teman-teman. Jauh sama masuk. Iya.